Nɛr malä kɛ nhiam, kɛn a dhial kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer TV, ɛn bia kä mal. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä ruac ɛmɛ bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl. Well, ɛn jɔw banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ruac mi ca lat, General Simon Gatwec Dual. Jɔw cɛ kuɛn ɔ kä jɛn lɛr banɛ liŋɛ, ɛnɔ, bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ ɣöö bia jɛ liŋ. Ruacɛ kɛ ta̱a̱dan ɛn, ci ko̱r cikɛ tuɔɔk ɛ jɛ rɛy dhuaaran kɔn i̱ kɔn tin la Nuääri. Kɛ ta̱a̱dan ɛn ci Kiir Mayardit, cɛ jɛ wec cɛ jɛ nyɔk mi yɛrɛ jɛ. Kä yɛn ɛnan i̱ ti kɔn tin dee mal, dee jɛ nöŋ rɛy wec, kä South Sudan. Banɛ jɔɔrɛ banɛ liŋ kɛɛl. Ti kɔn kɛ lɛr ti ŋuan ti bi kɔn kɛ liŋ kɛ kɔrɛ ɛnɔnɔ. Mɛn ko̱r kɔn tuɔɔk rɛy wec kä ji̱ mi̱i̱r. Go̱r jɛn ɣöö tëkɛ dee kɔn kɛ liŋ thi̱n. Kɛ ta̱a̱dan a ci ŋuan ci kɛ la̱t kɛ jɛ ŋäc kɔn ni ɣöö tämɛ kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ cäŋ bi cɛ lɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ, canɛ jɔwdɛ liŋ kä mi naan cɛ lat gua̱th ɛmɛ, ɛn ni canɛ liŋ kɛɛl. Kɛ jɔw cɛ liŋ gua̱th ɛmɛ pay lat, General Simon Gatwec Dual, kuäär SPLA SPLM Kitgwang, cɛ lat ɣöö nɛnɛ, bɛ cop kä Juba. Bɛ cop kä Juba, bɛ Nuäär rɔ̱diɛn jiɛc guäthnikiɛn diaal. Ɛ jɛn ɛ ɛn bi mal nööŋɔ rɛy wec kä South Sudan thilɛ ruacdädiɛn. Mal ba jɛ kueŋni tet kädä, kɛ jɔwdan ɛ cia liŋ. Ɛ jɛn ɛ thilɛ mal miakä Juba mi ruac kɔn ɛ tämɛ, thilɛ mal. Ɛ jɛn mi gui yɛn ɛn cɛ bath, jɛn ɛ cɛn bath baaŋ. Kɔn nɛy ti ŋuan bɛl kɛ Simon Gatwec Dual ɛn ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ tɔ̱ kuac kɛ gua̱thdan ɛ tëë thi̱n. Gua̱a̱th mi wakä mi yuaŋ kɛ Nuääri ɛ Kiir Mayardit. Nakä Nuääri ɛ Kiir Mayardit kɛ helicopter kɛ gunship ni bokɛ kɛ incendiary kɛ chemical. Jɛn kulɛ lar ni ɣöö mi guiɛn ni ɣöö cɛ bath kä cia jɔwdɛ cia jɛ liŋ. Ɛn rial ni gua̱a̱th ikä. Rial ni rɔɔdɛ kä mal ɛn bi nööŋɔ kä ba lɛ mi dɛr tet kädä ɛ kumɛ South Sudan. Ɛ jɛn ɛn ɣöö mal bɛ kɛn mɛ kɛn mɔ cɛ bi ɛ jɛn ci duŋdä kamdɛ kɛnɛ Kiir Mayardit ɛ jɛn ɛ kumɛ Sudan kɛ kumɛ Sudan ɛ jɛn ram ëëdan ɛ lan mal. Mal ruɔ̱n 2018 wa jɛ lar ɛ wi̱i̱ kä Khartoum ŋäc kɔn tëë diaal i̱ kɔn tëë la̱t kärɔ̱diɛn. La 2018 peace agreement ëë ca tha̱a̱ny. Ŋot Simon Gatwec Dual ŋot ɛ thi̱n. Kɛ jɛn mal ɛ ca tha̱a̱ny ca mal ca jɛ bi däk lɔrä baŋ. I̱ koc ci Sudan cɛ däk. Ɛ ci rɛ mëë ŋäc kɔn ɛ kä Port Sudan. Cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ jäk gua̱a̱th ëëdan ɛ ci kum Sudan cɛ go̱r ni bɛ mal bɛ jɛ lat ka̱m Simon Gatwec Dual kuäär SPLA SPLM Kitgwang faction ɛn ɣöö ɛ dee kɛ mal dee kɛn ɛ lat. Mɛn mëë cɛ delegation cɛ kɛ jäk nɛy te wee ruac kɛ kui̱dɛ. Ci kɔn diaal ruac mɔ canɛ jɛ liŋ. Agreement ëëdan ci kɛn ɛ tha̱a̱ny kɛnɛ Kiir Mayardit la kuäär South Sudan, kuäär SPLA, SPLM-IG, la Kiir Mayardit. Ci kɔn mëëdan ci kɛn ɛ kueŋ piny ci kɔn ɛ liŋ. Mëë ci kɛn ɛ kueŋ piny jɛ nɛ. Ci kɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ, ba Simon Gatwec Dual ba jɛ kuany ala deputy kä chief of defense. Jɛn jɔwɛ dan ci kɛn ɛ kueŋ piny kɛ jɛ. Nɔmɔ cua yi wä nɔk nɛ alo dee bɛ rɛy wec kä Juba dee mal mɔ dee jɛ ben thuk. Duundɛ mëë cɛ lat ɛ jɛn nɛnɛ. Jɛn go̱o̱r jɛn ɔ ba force dee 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 ba jɛ kɔn lath rɛc, ba jɛ kɔn integrated, ba jɛ kɔn lath lät ce̱tkɛ dee in diaal ɛ kɔ̱kiɛn. Bi kulɛ ben rɛy wec kä Juba. Nɔmɔ ɛ tactic mi gɔaa mi guic kɔnɛ. Kä ɣöö kua buɔy ni ɣöö jɛn dɔ̱ŋ mi ca jɛ bi kɛp rɛy wec. Thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee kac raar kɛ jɛ. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit mɛ lätdɛ. La ji̱ a no̱o̱ŋ bɛ ji̱ ben trap gua̱a̱th ëëdan ɛ ti thi̱n so bi riɛkdu, bɛ cu jɔɔc ni gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö thil ram bi ji̱ lɛ luäk ce̱t mi tuɔɔk kä Doctor Riek Machar tämɛ ca yiɛr rɛy wec kä Juba. Cɔal kɛ international community ni ɣöö luɔ̱nyɛ Doctor Riek Machar, kä cio̱l kɛn pa̱ny kɛn kɛn ji̱ international community ni ɣöö Kiir Mayardit luny Doctor Riek Machar, kɛ ɣöö Doctor Riek Machar thilɛ mi jiääk mi cɛ lat. Doctor Riek Machar thilɛ mi jiääk mi cɛ lat ŋäc kɔn diaalɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, mi kulɛ la̱r kɔn ɛn tämɛ, ɛn ɣöö mal, ram mi da̱a̱n ɛ yɛrɛ Kiir Mayardit, ɛ jɛn i̱ ciɛ jɛn. Kä ram mi da̱a̱n ɛ bi jek ɛ bɛ jɛ kum Sudan, kɛ kum Sudan ɛ jɛ ram mi da̱a̱n ɛn ci rɔ jakä ɣöö bɛ mal bɛ jɛ lat. Mi ci Kiir Mayardit ciɛ kum Sudan cɛ jɛ her, i̱ ko̱r i̱ kum Sudan tëë ko̱r. Ɛ jɛn kulɛ lar ɛn ɣöö ɛ riɛk Salva Kiir Mayardit ɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö kumɛ Sudan, ɛ jɛ ram mi da̱a̱n ɛn lät ti diaal. So mi ci Kiir Mayardit cɛ mi ci nɛmɔ cɛ lat wun ɛmɛ ci riɛkdä. Ɛn ci Kiir Mayardit cɛ dee dhɔl Kɛ jɔwdan ɛ cɛ lat mi liŋ kɔnɛ. So jɔw mɛ mi ca lat ɛ General Simon Gatwec Dual ɛ jɛn bɛ cop kä Juba. Kɛ jɛn ba jɛ guɔ̱ɔ̱r Nuɛɛri diaal kɛ ɣöö jɛn bi mal bi nööŋ ŋɔni. Ɛ jɛn ɛn tämɛ rɛy wec kä Juba thilɛ mi cɔal i̱ mal kiɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn i̱ yɛn jänydä cɛn jäny lɔrä baŋ. Jänyɛ ko̱o̱r rial ɛ rɔɔdɛ kä. Rial ɛ rɔɔdɛ kä. Ɛ mɛni mɔ ɛ cä tin diaal ɛ ko̱o̱r tin go̱o̱rɛ cä kɛ jek kä ŋäc kɔn tin diaal ɛn go̱o̱rɛ la thuɔ̱k ɛn ɣöö bɛ mal bä ji̱ nööŋ rɛy wec kä South Sudan jɛn da̱a̱n ŋäc kɔn. Ɛ kum Kiir Mayardit ce̱t mi ŋäc kɔn ɛ lätdɛ ti ŋuan lo̱ŋ ɛn tämɛ. Ce̱t ni kɛ state of emergency mi lätdɛ kä Warrap kɛnɛ Unity State mi ŋäc kɔn ɛn nɛmɛ. Ɛ bɛ tëk ko̱ri tuɔɔk ciɛ tämɛ ci dee cɛ cop. Ɛ kɛ jɔwdan ɛn ɛ dee kɔn ni gua̱a̱th ɛmɛ. Dee cɛ cop ɛn tämɛ kä Warrap kɛnɛ Unity State. Ala ɣöö kɛ bɛ mɛc nɛn tin kɔn la Ja̱a̱ŋ kɛnɛ tin kɔn a tin a la Nuääri. Kɔn Nuääri kɛnɛ kɔn tekɛ Unity State kɛ Ja̱a̱ŋ tin kɔn tekɛ Warrap. Ɛ cɛ tok bä ni kä Tonj South kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ci ji̱nikiɛn diaal SSPDF cikɛ cop ɛ kä kɛp kɛn mec nɛn kɔn ti la ɣa̱li. Ɛ jɔw mɛ banɛ jɛ nyɔk mi liŋ kɔn ɛ kä lɛr rɔ̱diɛn. Ɛ mi nhiam mi go̱o̱r gua̱a̱th mɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö Simon Gatwec Dual cɛ rɔɔdɛ rialikä tämɛ is ready ko bɛ mal bɛ jɛ nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Kualɛ kui̱c ni cäŋdan bi ti diaal bi rialikä jɛ ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱o̱r nɔ dee yɛn ɛ nyɔk mi liŋ yɛn ɛ nyɔk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ cia lat kɛ jɛ ko ban tekɛ cop luaac mi gɔaa canɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛ tekɛ cɛ kɛ liŋ kɛ ji̱thɛ. Ɛ luɔcdan bumɛ tet. Ɛ luɔcdan bumɛ tet Jubɛ nɔ bä cop thi̱n, bä cop thi̱n a yi wä kit. Bä cop thi̱n kä cop dee thi̱n ɛ jɛn gɛɛr kumɛ. Ɛ jɛn gɛɛr kumɛ kä ben tip rɔɔdɛ jiɛc kä ben luaar rɔɔdɛ jiɛc kä bi ji̱ kɛn rɔɔd cɛ bi cieŋ kɛ ta̱a̱dan. Jɔwdä mi ken yɛn jɔwdä liŋ rɛy jɔam ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ma tɛm mi latdä. Mal ɛ tekɛ Jubɛ thilɛ wä mal. Mal ɛ dan wä kɛ gal wa pur thilɛ mal. Thilɛ. Ɛ kac. A kam Jubɛ kɛnɛ jalap kɛ duŋdiɛn dan ɛ lat kɛ kɛn dɔ̱ŋ yɛ ba thuɔɔk thilɛ mal. Thilɛ wä mal kɛ Jubɛ. Mi lar ba kɛ no̱o̱ŋ bikɛ ben ba yi thɔrikɛ. Bi a yi thɔr bi jalap kɛ no̱o̱ŋ ɛ jɛn bɛ kɛ no̱o̱ŋ ni jɛn ci bi no̱o̱ŋ bɛ kɛ no̱o̱ŋ ɛ jɛn. Ko jalap mɛ thulɔ. Ɛ jɛn pual kɛ ni jɛ ɛ Jubɛ. Ci Jubɛ jɛ puɔl ciɛ la ɣen. Bɛ ku guic. Bɛ ku guic ɛ jalap jɛn ɛ bɛ luŋ ɛ jɛn nɔn. Bɛ puɔl yet mi ca yuɔ dhɔl ɛ Salva Kiir ɣän kä jɛn. Bɛ ɣän bä yuɔ guic ɣän ci Salva ɣä bi dhɔl. Ca lar yɛ kärɛ Salva cɛ ɣä bi dhɔl. Kɛ ɣöö ŋäc i̱ wi̱cä mi la̱tdä täätdi kä ŋa̱c i̱ yɛnɛ ɛ ɣöö mi la̱tdä wanɛ mɛ kä Thudan duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Thilɛ gua̱nɛ mi dɔ̱ŋ i̱ bi nɔmɔ luäŋ. Ba luäŋ kɛ ciöt Kuɔthdan, kɛ ciöt Kuɔth Nuɔ̱ɔ̱rä, kɛ ciöt Kuɔth Junub, kɛ lätkun, kɛ lɔcun. Lazim bɛ pɛn tetdä. Bɛ gɔaa tetdä. Ɛ jɛn dee. Gɔaa ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱r dee kɔn liŋ kɛɛl ɛ nɛmɛ. Ɛ jɛn ni mal ɛ daan lat kɛ rɛy wec kä South Sudan bɛ gɔaa kɛ tetdä ɛn Simon Gatwec Dual ci kɔn riet kɛ canɛ jɛ liŋ. Ɛ jɛn ni lɔcdan a bum. Canɛ rɔ ka̱p buɔ̱m ɛ kɔn ci rɔ̱dan luär kɛ ɣöö gua̱a̱th cɛ thia̱k. Ɛ jɛn ɛ Kiir Mayardit Ramadan ɛn cɛ dhɔl ɛ kumɛ jalap ci ɣän kɛ ɣöö Kiir cɛ dee min dhɔl. Ɛn bä cop kä Juba kä bä mal bä jɛ nööŋ, mal ba kueŋ rɛy tetdä kɛ jɔwdan cɛ jɛ lat kɛ jɛ. Jɔw mi go̱o̱r jɛn ɣöö dee yɛn ɛ nyuak ni di kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö ci Simon Gatwec Dual cɛ jɔwdɛ cɛ jɛ thop. Kɛ ta̱a̱dan dee mal derɛ ben kɛ jɛ kɛnɛ diɛɛrdan ɛn diɛɛrɛ kɛ tëk Nuɛɛri kɛ jɛ. Ɛn däman ni cäŋ Kuɔth niɛk ɛn ban nyɔk jek lɛ rɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.